My things! Here. Oh, thank you. So, where are we going, Kessler? To Wulfburg. That's where Helga will be, with the document folder. What's in Wolfburg? Death, Agent Blazkowicz. Death. Welcher Tag ist heute? 17th of March. It's a Sunday. The day of Purim. Yeah. I made this gift for my friend and father's workshop here in Wolfburg. It's Jewish tradition to give food on this day, but I wanted her to have something special. What is it? A cat. Her favorite animal. I was going to give it to her, but then the Nazis came. Bin ich schon so lange hier? This is a city of secrets. Beset through history by death and destruction. And now, Helga is poking a stick into its rotten guts with the morbid curiosity of a child. Was ist in der Tasche? Flugblätter. My wife used to spread flyers like these in Berlin. Nazi pigs put a rope around her neck for it. Wie schrecklich. Keine Sorge, Annette. Herr Blazkowicz kümmert sich um dich, wenn ich weg bin. Ich kann auf mich selbst aufpassen. Agent Blazkowicz, you're looking for OSA Agent 2. I called ahead to say that you were coming. Agent 2 knows where Helga is. Good. So much death for a silly folder. When we don't find it, there'll be a whole lot more. Me and Annette will hide in here. I stole some radio devices from the Nazi pigs. We can use them to communicate. Take this, and then get out of the boat and help me push it under the jetty. Leg dich hin, meine Liebe. Agent 2's house lies beyond the market square, northwest, behind the tavern, next to Schmidt's an old baker shop. Use the same password as before. Bestätigt, Kommandant! Trupp ist unterwegs!
is infested with Nazi pigs. You should be careful. Do not kill anyone unless you have to. What's that? Kill as many Nazis as I can? No, I said... Can't hear you, Kessler. Lots of static. Schießt auf Dragon! Verstärkung ist unterwegs, Kommandant! Mein Freund! Mein großzügiger Nazi-hassender halbnackte Ehre! Was? There's Schmitz. The baker shop. Kessler, I found Agent 2's house. Dinner sitzen singing in moonshine. Open the gate to the side of the building. There's a key underneath a large rock. Use the basement window.
Bloody hell. Where's your shirt, you handsome sod? Pippa, you're Agent 2. It's Nurse Inga now. Rest your feet for a moment, have some tea and biscuits. So this is where they transferred you. Yeah, 6 months now. Haven't seen you since the London HQ party. Oh, that was a riot. Wesley spilled beer all over my Bristols. Clumsy twit. I tried to save him, Pippa. I know you did, love. I'm sorry. This is not the time for maudlin stories. Listen, I know what you're after, Blasco. The man in my bed over there is one of Helga's Nazi flunkies. Before he took a little nap, I loosened his tongue. The folder you're searching for is located in Helga's room at the Wulfburg Tavern. Now, apparently, she's quite the wine connoisseur. Pose as a waiter, and maybe you can get close to her. But for God's sake, put some bloody clothes on first. There's a shirt in the chest over there. Do leave your guns. The tavern staff don't carry firearms. I'll keep them safe for you. Fucking Nazis. And people just follow these Bergs like brainless ghouls. Maybe they deserve nothing better. These hinges are rusted. Come help me with this, Blasco. The tunnel is a 9.4-meter swim to the well in the tavern's backyard. Return to me once you've obtained Helga's folder. And don't you fucking drown on me now, you adorable tosspot. Hope them hinges don't rust till I get back. Cousin Wilma owned a dive bar in Mesquite. Earned my first $1 there. Spent it all on rock candy. Sweet, sweet candy. Passt du lieber auf, was du sagst! Wir wollen heiraten! Wir haben's auf dem Toilettenboden gefunden. Was soll ich denn sonst damit machen? Loswerfen! Hey, Ober! Frau
Obersturmbannführer von Schaps ist hier. So, sprechen wir das aus. Firstule! Genug jetzt von diesem Quatsch, Helga! Generalstrasse will Ergebnisse sehen. There's the goddamn folder. Ist er mit ihren Fortschritten nicht zufrieden? Ach, halten Sie doch die Schnauze, Sie Jammerlappen. Wie bitte? Schicken Sie ihn weg, damit wir unser Gespräch fortsetzen können. Ach, Schreiner, verdammt nochmal, jetzt lassen Sie mich doch erstmal meinen Wein genießen. Generalstrasse will Ergebnisse Ich sehen, bringe Helga! Sie zur Ausgrabung, dann werden Sie schon sehen. Warten Sie. Fuck. Setzen Sie sich. Wie heißen Sie? France. Franz. Mein Cousin ist auch so. Fasziniert Sie das, Franz? Als Kind habe ich meine eigenen Karten gezeichnet und im Wald bei uns zu Hause nach Schätzen gegraben. Ja, so konnte ich allein sein. Und dann bekam ich auf einmal Polio. Ich war Monate ans Bett gefesselt, hatte schreckliche Träume. Und dann starb mein Bein ab. Habe ich deswegen geheult? Aber natürlich. Ist ja normal. Aber aufgeben ist was für Schwächlinge. Ich habe nie aufgegeben. Ich habe mein Schicksal in die Hand genommen. Haben Sie Ihr Schicksal in der Hand, Franz? Nur zu. Probieren Sie den Wein für mich. Und? Köstlich. Sie haben einen interessanten Akzent. Köstlich. Das ist der erbärmlichste Wein, den ich je getrunken habe. Der ist sauer, um Gottes Willen. Trinken Sie aus. Ja, alles. Trinken Sie. Man riecht es sofort. Wie feuchter Keller. Muffig. Ein Hauch von Rosine. Und der Geschmack. Süß wie Portwein. Ein Rotwein sollte nicht nach Port schmecken. Sowas würde ich nicht mal meinem ärgsten Feind vorsetzen. Helga! Warum verschwenden Sie Ihre Zeit mit diesem Banausen? Because, my dear, incompetent Shriner, he's not a waiter. He's a spy! Did you really think I would be impressed by your atrocious German? Now give me the folder, Franz! Oh. Kommen, Frau Obersturmbannführer von Schaps. Behalten Sie ihn im Auge. Was ist los, Eberhard? Sie haben Dynamit eingesetzt, um ein Loch in die Gruft zu sprengen. Da kommt etwas raus. Eberhard, unternehmen Sie nichts, bis ich bei Ihnen bin. Verstanden? Jawohl. Erschießen Sie ihn! Was ist passiert? Sie haben den Boden mit Dynamit gesprengt. Das muss das Erdbeben ausgelöst haben. Gott, diese Stadt. Raus! Schnell, bevor das ganze Gebäude einstürzt! Wir müssen zur Ausgrabungsstätte!